Siapa ya yang mangan? Kuk, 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 makan kuk. Siro, kuk, kuk, kuk. Lagi ngaduk, kuk, kuk, kuk. Makan dulu, kuk, kuk, kuk. Ih, habis makan. Oh, si ngawit cilik, tukang gede. Cilik gede, makan dulu. Kayak manusia, mangan dulu kayak manusia. Nduk si izin tok. Anjing sialan, lu yang dulu makan, udah makan. Anjing, kuk kuk kuk. Lu anjing, ya kuk kuk kuk. Yuk kalba, yuk kalba. Udah nambah mulur. Cilik gede, mawul mangane. Promosi bisa dijual di sini. Nah, kalau yang bodoh dijual. Nah, yuk. Nah, udah makan, udah aja. Makan apa? Makan telur. Majikan mah dulu. Aduh. Wis gaduh. Wis.